Nih, guys. Dia lagi menyiram sepeda motornya, guys. Sampe kuda hitam itu ya, Bang, jalan. Sudah kinclong kan, guys? Dia sudah glowing. Cuaca hari ini lumayan panas, guys. Iya, dan nyanda baangin. Maksud angin nggak terlalu kuat, cuma kan sambil batar begini, no. Kamu, awas, Abang. Kamu tahu nggak? Kencana, saya dari tadi main-main air juga. Kamu tahu nggak? Aku iri sama mereka, loh. Kenapa? Dorang pe motor baru so pasang depe lampu-lampu kedip-kedip, sampe lampu ban. Kenapa kita yang musti setelan dealer? Dorang mana? Dorang, Indra, Ayu. Oh. Ya, dulu berambuk gua. Iya. Kita rencana mau beli lampu alis kemarin. Doi. Tahu kita beli baju dulu. Jalan so bagus lagi, orang pinjam ke kota. Ci, rugi ngoni. Gimana? Eh, for ngoni beli motor jang bapinjam, setang. Kira tapi opa bayarin dia for ngoni upah. Setang. Dia marah-marah tidak jelas, guys. Marahnya itu tidak tertuju kepada Anda. Satu kali biar kita mau bikin konten sama dia, masa padang. Begini, Ayu punya rem masih ada. Keringan sama punya rem. Memang coba kamu lihat apa ini apa? Memang kering, nggak ada beli apa, Ayu. Ini punya rem muka tuh. Ya, nggak ada. Ya, no. Memang tanah kasilo. Dorang no Rosi pe ade. Udah, mana le motor? Boleh joki, ade.